Уҡыуҙан башҡа хәҙер дипломы булмаһа, бер ҡайҙа ла бара алмай. Шуны аңлатабыҙ һәм ғаиләбеҙҙә бөтөн балаларға уҡыйҙар. Тырышлыҡ менән генә лә уҡырға була. Килгән туғандарыбыҙҙың уҡыуға инеүҙәре бөтәһе лә үҙ көстәре менән тырышып уҡып. Беҙҙең Йәнсура районында бик матур ауыл, бик әйбәт Байыш ауылы, Байыш ауыл урта мәктәбе. Беҙҙә анда бик әйбәт уҡытыусылар уҡыта һәм бик белемле, төплө белемле балалар килә. Кем нисек кенә аҡса тапһа ла, нисек тә булһа үҙенең балаһын бәхетле итәргә тырыша бит инде. Шуға күрә ниндәй генә мөмкинлектәр, ауырлыҡтар булмаһын, институтҡа һәр бер баланың, һәр бер ата-әсәнең үҙенең ҙур хыялы, ҙур бәхете бит инде. Шуңа күрә ауыл тормошонда бик ауыр булһа ла, беҙ бына ошо Өфөгә йүнәлеп килдек инде. Нисек уҡытырға уйлайһығыҙ, заман ауыр бит. Ауылда аҡса юҡ инде, нисәмә йыл аҡса күргән юҡ, үҙем мин бюджетта эшләйем. Мал тотабыҙ инде. Шул сусҡа ҡырайбыҙ, сусҡа һатабыҙ. Мал, эре малды һатып, шәл бәйләйем, кәзә тотабыҙ, шәл бәйләйем. Шуны һатып, шул уҡытырға уйлайым инде. Инде уҡыуға инәһегеҙ, түләүлеме, түләүһеҙенәме? Түләүһеҙгә тип уйлайбыҙ инде. Түләүлегә беҙҙең возможность юҡ. Ҡайҙа ул түләргә? Әле мына юлға килеп, ҡайтыуға ла беҙгә бер кешегә 300 кәрәк, мин бер зарплатым. Икәүләп йөрәһең 600 кәрәк. Булмай ул түләүлегә. Шуға хәҙер мә документларын үҙем генә алып килдем инде. Ҡыҙҙы алып килмәнем. Экзаменға бергә киләсәкһегеҙ малай? Юҡ, үҙем генә ебәрем. Кемдәндер һөйләшеү алдан уйламанығыҙмы? Ҡыҙығыҙға бәлкем ярҙам кәрәк булалыр. Репетиторҙар һымаҡ кешеләр кәрәк булалыр. Берәү менән дә һөйләшмәнем. Мына апам мында Өфөлә йәшәй, гимназияла уҡыта. Шул йөрөй инде артынан. Мин йөрөй алмайым. Бөгөнгө заманда нинди һөнәр кәрәк икәнен беләләрме улар? Бына беҙҙең яҡтан күберәк педагогик вуздарға нейҙәргә кергә тырышалар. Шуға күрә беҙгә техник вуздарға, мына шундай нейҙәргә күберәк ебәрергә кәрәк. Сөнки беҙҙең шундай белгестәр беҙҙең яҡта етешмәй. Егеттәр бигерәк тә беҙҙең яҡтан педагогик вуздарға нисәктәрен тылалар. Шуға күрә мин үҙемдең малайымды нигә шундай вузға ебәрергә тырышам, техник вуздарға. Хәҙер ул престижный тип һанала бит инде. Әйтәләр бит инде хәҙер вуздарға, ябай ауыл балаларына, аҡсаһыҙыраҡ халыҡтарға, колхозсы балаларына юл ябыҡ. Анда түләүле, анда алдан списоктар әҙер тиҙәр. Һеҙ шуға ышанаһығыҙмы? Быға мин ышанып та етмәйем, сөнки беҙҙең бына әйтәйек район администрация тарафынан шулай уҡ теге целевой направлениелар бар бит инде. Шул ваҡытта мына хәҙер мин ишеттем шундай нейҙәр йөрөй, әйтәйек техникумдарҙан, вуздарҙан, әйтәйек шул төпкөл нейҙәргә, райондарға барып, башҡорт милләтле нейҙәрҙе күберәк шуларҙы алырға һәм нейҙәр имтихандар алырға киләләр бит инде. Мин уйлайым, таланты булған уҡыусылар барыбер улар юлды таба инде. Ну, мына ней менән, аҡса менән күберәк керергә тырышҡандар, улар основном ни өсөн, белем өсөн түгел, ә престиж өсөн шуға ынтылалар. Сөнки диплом булһа, уларға может еңелерәктер дә, именно эшләү өсөн, ни өсөн, белем өсөн түгел. Быйыл тулы булған орта белемде 36 мең уҡыусы алып мәктәптәрҙе тамамлап сыға. Әлбиттә, аларҙың беҙҙең практика буйынса бик күбенеһе үҙләрен юғары уҡыу йорттарында күрергә теләй. Бына былтырғы хәлде алғанда, былтыр 34 меңдән ашу уҡыусы мәктәпте бөткәйне, шуларҙың 85% юғары уҡыу йортона ынтылып ҡараны. Һәм дә шуларҙың араһынан 3-тән 1, йәғни 3 абитуриенттың береһе генә студент булыу бәхетенә ирешә алды. Бына әлбиттә, быйыл да беҙҙең уйыбыҙса шулай уҡ хәл ҡабатланасаҡ. Аларҙың күбенеһе юғары уҡыу йорттарына килеп, үҙләренең бәхетен, студент булыу бәхетен һынап ҡараясаҡ. Әлбиттә, бына алар алдында бөгөнгө көндә бик ҡатмарлы мәсьәлә тора. Бөгөнгө көндә профессияны һайлағанда, әлбиттә, беҙҙең республиканың, беҙҙең илдең, ғөмүмән ниндәй юл менән барасағы, баҙар мөнәсәбәте юлы менән барғас, промышленность нисек үҫешәсәген белеп, аң итеп ишетергә кәрәк дип уйлайым. Бына бер 4-5 йыл элек, әлбиттә, юғары уҡыу йорттарына
кызыксынуу кемигейни. Чүнки бик көп яшьтәр алып сатып, еңел генә яшәргә уйлагайны. Базар мөнәсәбәте киңәйгән хәтле шул вакытта ул күрһәтте югары, яхшы профессионал белем булмаһа, был өлкәлә, был ситуациялә еңеп сыгып булмай. Шуның өчен моны һуңгы вакытта яшьтәрнең белемгә ынтылышы бик нык көчәйде һәм дә аларда бик зур конкуренция көтә югары уку йортларына ингәндәләр. Бuna үзләренә профессия һайлаганда, әлбиттә, бүгенге көндә базар мөнәсәбәте дип бик күп яшь егетләр, кызлар үзләрен экономист, банкир, бизнесмен булып күрә киләсәктә һәм дә шул өлкәлә укырга тырыша. Бuna мин әйтеп үтерим, әлбиттә, бу гомумән әйткәндә дөрес юнәлеш, әмма ләкин бүгенге көндә республикага һәм дә Россия күләмендә алып әйткәндә ул хәтле күп ул өлкәлә специалистлар кирәкмәй. Киләсәктә мин әйтәм инде бuna экономикага, таможенное дело, бизнес, менеджерлар һәм башкалар кирәк буласак, һәм дә яшьләр анда ынтыла. Әлбиттә, безгә бик күп инженерлар, бик күп моны авыл хуҗалыгы белгечләре кирәк буласак. Шуның өчен бу өлкәлә әлбиттә яшьләрне мин сакыр инем укырга. Шуннан моны кызларга килгәндә, әлбиттә, моны һуңгы вакытта тормыш күрһәтә, гуманитар сферала безгә әле белгечләр җитешмәй. Мин шул өлкәгә ынтылырга өндәр инем. Мәктәп җырламаган мәктәп түгел. Мәктәп җырларга тиеш, биргә тиеш һәр вакытта. Шул вакытта ул бит яшьләр. Менә күп мәктәпләрдә булган башка илләрдә, Англия, Германия и так далее. Анда бу фәннәр основной фәннәр. Һәрбер баланың бала мәктәпкә бара музыкальный инструмент белән. Ул флейтамы, башка нәрсәме. Һәрбер бала мәктәпкә бара музыкальный инструмент белән. Портфеле бар, и аның белән музыкальный инструменты бар. Һәрбер бала һәр көн сайын хәтта 1 сәгать рәсем или җыр дәресе. Бүгенге көнне рәссам, музыка укытучылары республикада мәктәпләр, особенно авыл мәктәпләрендә, районнар, шәһәрләр буенча алсак 10%-тан 32%-ка хәтле. Кайсы бер районнарда 10% даже алыйды булганнар бар. Шуңа күрә үзегез беләсез, безнең менә һәрбер авылга барып керәсеңме? Шәһәргә, любой мәктәпкә барып керәсеңме? Күпме балаларыбыз шундай талантлы балаларыбыз күп. Әгәр дә шушы укытучылар әзерләмәсәк, музыка укытучылары, ал бит эшнең башлануы шушы мәктәптә укудан башлана. Шушы музыка укытучысыннан, рәсем укытучысыннан башлана. Безнең институтка керүче булмаячак, училище искусстволарга керүче булмаячак, әгәр дә без шушы рядовой мәктәптә шушы балаларны әзерләмәсәк. Шуңа күрә эшнең башы булырга тиеш мәктәптә, именно һәрбер мәктәптә булырга тиеш белемле рәсем һәм җыр укытучысы. Балаларны алабыз 60%-ын алабыз авыллардан. Әзерләү подготовительный группа ачтык монда. Ул подготовительный группа теге түләүле түгел, наоборот, без түләйбез ул балаларга. Стипендия түләйбез, полностью общежитие бирәбез 100%. И шул балаларны җыябыз. Укытучылар чыга районнарга.
Шул балаларын тыңлайлар, шунда җырлатып карайлар, уйнатып карайлар. И шул балаларын шуннан ondan alıp gelirler dokumentlerini. Biz alıp öğreniyoruz 9. bitken ballar, 9. klas bitken ballarını alırız. Ondan bir yıl olar şu muzika öğrenirler, resim öğrenirler tabi. Şundan bu nolevой kurs bulayında. Bir yıldan sonra olar kirerler birinci kurska. Şu bir yıldan olar 3-4 yıl muzikalny şkollarda okugan, bilim okup çıkkan balalar bilen bir retten baralar. Artta kalı değil. Avul balaları, talantlı balalar. Колледжга не үшін оқырға алып келдік қыдығызды? Өдебет ұшында біткенлік художественное отделение ипташымда өдімді. Нешен сыйылда бітірдік? Бәд хикәникен сыйылда біттік. Оның қойда эшләнек ішке орнаша алдығыз? Орнаштық. Белорецкада бір ел эшләнек, анан Исанғулаға қайттық. Лицейда эшләйм. Ипташым менен мәктәптә. Қыдығызды нинди факультетка алып келәһегез бу колледжга? Музыкальный факультетка, баян. Ни үшін ұшы колледжға алып келерге болдығыз? Өте бізге бек ұқшаны, оқытушылар коллективі. Қызығыздың мақсус музыка білім бар ма? Бар. Оқуына музыкальный мектепті бітті. Қызым, есімің кім? Айгүл есімім. Салаватова. Айгүл, ұшы колледжда оқығанда немеге ерерге тілейін? Ненде білігіз болғын келе? Оқытушы ма, әлі музыкант ма? Әлі енді кім болып кетермін, мен музыкант. Мен баласақтан уже музыканы яратайным. Шунан әсәй музыкальный школаға берерге болдым. Ну, мәктәпті бітіргәсмін да келдігінде. Ненде музыка құралында ойнайыңды? Баянда фортепиано. Кем болып сығырға ойлайың мұнан? Оқытушы ма, әлі музыкант ма? Оқытушы болғым келем. Чөнки балаларды яратам, мен балаларды оқытқым келем. Мен музыкальный hüner алынтып неткенік. Интернатқала беріп қарағайны 6 класстан музыкальный школа интернатқала өткенім алайым. Мына әлі хаман өкенемне үшін кері атағын де бергенім. Сол кері алытыла қайтты хағын атып. Әлі өкенебіз мұна. Бір hüneri болар ені. Неге музыкала оқыған келе? Білмеймін, мен бәрекай сақтым өзі. Музыканы яраттым деп айтам тоғылайын. Әуде ненде музыкалы инструменттарда, құралдарда ойнайын? Ну, ауылда әдірек гитарала ойнап отырсам. Қызым, кім болар енен келесекте? Шу колледжі тамамлағас. Өзіңді келесегінде көз алдына кетіресің бе? Не үшін емінде оқиын? Ну, стать учителем изобразительного искусства или черчения. Біздің фотографта әлігі рәсім оқытусы һәм черчение оқытусы сығарайны. Қар өстелме специальный салдық. Ол да бұлға биделме рәсемдер турасында. Оқушылар рәсем һәм черчение дәресіне қарата өстелме фәндерді өтелер батик, гобелен, биделме роспись деп етейік, мекен скульптура өтелер, керамика и ағас сықу. Ауыл терәһендә художество школалар юк, художество студиялар да юк. Шунда сен бездә һәр асылды bir yıllık әдірлеу курсы. Bir yıl алар ятақталы яшәйләр, укыйлар да bütün фәндәрне үтәләр, билдә алалар шулык. Оннан bir yılдан тыш 3 айлыгы бар курсы. Тоже ятақта яшәп
шартлай бар. Именно июль айында гына без экзаменди 1 августтан ала башлайбыз. 1 айлык курс астына. Ол бик әйбәт менә шул авылдан килеп, экзамендан һуң 1 ай шунда үзләренең кулдарын ныгытып, монда эшләп, рәсемдән, черчениянан, башкорт рус теленнән үзләрен әзерлеген тикшереп карайлар бит бердән әзерләйбез дә инде. Менә шундый нидәрмен файдаланып, авылдарда 1 елдык, 3 айлык, 1 айлык курсларга киләләр, улар уңырларын. Әлбәттә, художество мәктәбендә укымайса килеп, кирүле авыр бердән, кергән хәлдә дә укуы авыр булачак. Беренчедән иң төп талап ул бала үзенең рәсем эшләргә яратырга тиеш. Иң беренче ул рәсем эшләргә яратка, аның эше алга барасак. Ул ял калынмай әйбәт укыясак. Yıllarda avullardan bek көп келелер. Hem mına bizim hükümetten şunday ukazı çıktı. Avullardan 60%, 65%-ка теклем авыл балаларын алырга деген указ çıktı. Мына шул указ негизинде biz соңгы yıllarda авыл балалары үчүн конкурста айрым ыйлан еттик. Бүтүн имтихандар бүтө. Онан соң авыл балалары комиссияны айрым карай һәм авыл балаларын айрым рәвештә аларды без кабул итәбез. Мына шул указ нигезендә инде соңгы елларда авылдан алган балаларның саны бик артты. Бик әйтергә кирәк, менә без ошыга тиклем сыгарылган үзебезнең сыгарыш студентларын анализлап карап чыктык һәм кайсы районнардан безнең балалар укымаган, шул районнар белән хат алышып, ул районга сыгып, андагы район итәкчеләре белән, мәгариф итәкчеләре белән бергә эшләп, шул проблеманы, шул мәсьәләне хәл итү өчен ул эшләрне башкардык. Халыкта бүгенге көндә теге түләүле һәм түләүсез уку буенча ниндидер паникала бар, курку да бар, туктап калу да бар. Бигрәк тә шул медицина университетына БГУның экономикага, юрфак тирәһенә якында бармаска тырышалар бит инде. Ну, һейтен хавыд аңлашыла. Менә бюджеттә ниндидер ярдәм һәм урындар, бюджет урындары бармы? Менә был харауга мин шулай дип җавап бирәм. Менә шундай борсулу ул күпселектә информация yetişmәүдән бара. Менә бүгенге көнгә тиклем, менә 90 еллардан алып алганда ла бюджет исәбенә укыту бер студентка ла кәмемән. Кирәһенсә, ел һайын безнең бюджет исәбендә укыган студентлар саны елдан ел күбәя. Ул күпләп түгел, 200-300 кешегә без ел һайын күбрәк кабул итәбез. Бу бюджет исәбенә. Тулыгынса бушлай. Әмма ләкин югары белемде без бушлай бюджет исәбенә тик конкурста еңеп чыккан вакытта гына бирә алабыз. Әгәр абитуриент талип булыр өчен конкурста еңеп чыга алмый икән, ул бюджет исәбенә укырга хокугы югала. Шуның өчен ул әлбәттә менә безнең хәзерге көндә талап булгас, без аларга әйтәбез түләүле шундай мөмкинлек бирәбез укырга. Ул өлкәле без сикләүдә бетердек. Ни тиклем халык, ни тиклем абитуриент түләп укый ала, бөтәһендә без студент итеп, әгәр ыңгай экзаменнарны тапшырһалар, без түләүле укырга кабул итәбез. Ну, тагыла кабатлап әйтеп үтәм, был бюджет исәбенә кагылмый. Бюджет исәбенә ел һайын без югары куйраттарына 7500-дан күбрәк талип кабул итәбез һәм алар бөтәһе торлак менән, стипендия менән тәэмин ителә.